Советская Чувашия хаҫат ирттернӗ ҫак куна эпир ҫывхартнӑ пур вӑйран викторина пӗтӗмлетӗвӗсем паллӑ. Ӑна Аслӑ Ҫӗнтерӳпе Чӑваш Ен автономийӗн юбилейӗсене халалланӑ. Конкурс ҫӗнтерӳҫисене Наци музейӗнче чысларӗҫ. Вӑрҫӑ историйӗпе ҫыхӑннӑ викторинӑна республикӑн тава тивӗҫлӗ культура ӗҫченӗ Александр Вражкин пуҫарӑвӗпе йӗркеленӗ. Иртнӗ ҫул Ҫӗнтерӳ диктантне ӑнӑҫлӑ хутшӑннӑ хыҫҫӑн вӑл хӑй те ҫакнашкал конкурс хатӗрлеме шут тытнӑ. Вӑрҫӑра палӑрнӑ чӑвашсемпе тата республика тулашӗнчи ентешсемпе, ҫавӑн пекех ҫапӑҫури ытти фактсемпе ҫыхӑнтарса тест евӗр 32 ыйту хатӗрленӗ. «Советская Чувашия» хаҫатпа пӗрле викторина йӗркеленӗ. Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн ыйтусене изданире те, интернетра та вырнаҫтарнӑ. Хуравсем килме пуҫларӗҫ. Таҫтан та тес пулать. Калавитка Мускавран та, Минск хулинчен те, Тутарстан, Пушкӑртстан, Тюмень тӑрӑхӗнчен те килчӗҫ пирӗн пата. 192 ҫын хушшинче. Хӑш-пӗрисем класӗсемпех хутшӑнчӗҫ терӗҫ. Вот Муркаш районӗнче илес пулсассӑн кашни ялти библиотека хушшинче. Тоже интереслӗ. Вот унта ҫӗнтерӳҫӗ те пулчӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсен йышӗнче 18 ҫын. Кашнине валли диплом тата парне хатӗрленӗ. Ҫавӑн пекех тӳлевсӗр ҫур ҫуллӑх «Родина» журнала ҫырӑнтарнӑ. Хаҫат вулакансем ҫакӑн пек кирек кам та хутшӑнма пултаракан викторина халӑха хавхалантарнине калаҫҫӗ. Ыйтусене вӗсем тӑрӑшсах шӗкӗлченӗ. 32 ыйту. Вӗсенчен хӑшӗ-пӗрисене эпӗ малтанах пӗлнӗ, мӗншӗн тесен эп шкулта ӗҫленӗ. Математика учителӗ пулса 37 ҫул Уйкас Юнтапари вӑтам шкулта. Хаҫатран каса-каса илнӗ материалсем те ман нумай пулнӑ. Вӗсемпе усӑ куртӑм, кӗнекесемпе усӑ куртӑм. Вара ҫак викторинӑна эпӗ ӗнтӗ пурнӑҫларӑм. Пур ыйтуне те тӗрӗс хуравланӑ. Вара ӗнтӗ ҫӗнтерӳҫӗ пулса тӑтӑм. Ҫак конкурс викторина ҫинчен эп Советский Чуваши хаҫатӑн сайтӗнче куртӑм. Малтанах тимлесе пӑхмарӑм ҫавӑнти ыйтусене. Кайран тепӗртакран пӑхатӑп та нумайӑш ыйтусене тӗл пулнӑ. Вӑл летчиксем ҫинчен Ефимов, Кочетов ҫинчен хам та ҫырнӑ. Викторина питӗ интереслӗ ман шутпа. Пирӗн чӑваш халӑхӗ вӑрҫӑра хутшӑнни ҫинчен питӗ нумай тӗрлӗрен историллӗ материалсем нумай. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинчи салтаксен паттӑрлӑхне халалланӑ викторина Астӑвӑмпа мухтав ҫулталӑкӗнче уйрӑмах вырӑнлӑ пулса тухнӑ. Ҫавӑнпа та ӑна йӗркелекенсем ҫак пархатарлӑ ӗҫ-пуҫа ҫитес ҫул та ирттерме тӗллев лартнӑ. Ыйтусене Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккине тунӑранпа 80 ҫул ҫитнине халалласа йӗркелӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Дарья Паскарюк, Вадим Владимиров.